Bidyan daw kita la. Sabi, Kuya L.A. Bidyuhan ko daw ang batang makulit. No, hindi yan bata. It's a dog. Baby dog. No, it's a... Laki-laki na yan, Kuya L.A. Oh. Anuhin mo na naman yung pusa. Mamaya na magkain. Laki. Come here. Up. Dito. Dito. Akyat. Up, come here. Dito, oh.